Cześć ekipa. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się takim zagadnieniem jak wymiana uszczelniaczy na pompowtryskach na przykładzie jednostki napędowej o pojemności 1,9 litra. Jest to 105-konne TDI. Kod silnika chyba najpopularniejszy, z którym się spotykam, czyli BLS. Słuchajcie, więc tak, przejdziemy przez tak naprawdę od A do Z, przez tą całą wymianę. Zwrócę Wam uwagę na istotne kwestie, o których trzeba wiedzieć, nie tylko momenty do kręcenia poszczególnych elementów, ale ogólnie przez procedurę, i zwrócę Wam uwagę na kilka niuansów, które wiążą się akurat z tą naprawą. Słuchajcie, do tej naprawy będą nam na pewno potrzebne takie części jak 4 zestawy uszczelniaczy, ogólnie elementów potrzebnych do tej naprawy. To będziemy rozpakowywać, później Wam pokażę, o co chodzi. Na pewno są potrzebne obowiązkowo 4 śruby do mocowania pompowtryskiwaczy do głowicy. Akurat mam 4 oryginalne, a zestawy naprawcze z Boscha. No i oczywiście uszczelka pod pokrywę zawodu. Tak naprawdę teoretycznie wymagane są również śruby dźwigni pompowtrysków. Pokażę Wam zaraz, o co chodzi. Także tak, tu oprócz tego jeszcze, słuchajcie, może jeszcze mi się uda w tym filmie jeszcze to zrobić. Chyba sobie zrobimy, bo tak. Jeszcze, słuchajcie, mamy wyciek spod pompy tandemowej, czyli jest to podzespół, który odpowiada za wytwarzanie podciśnienia. No, widzę, że ktoś tu już się dobierał, bo zobaczcie, obejmka jest zdjęta z węża. Pompa ta odpowiedzialna za wytwarzanie podciśnienia potrzebnego ogólnie do pracy różnych podzespołów w układzie, i jest odpowiedzialna również za podawanie paliwa na pompowtryski. Dlatego jest nazywana pompą tandemową, ponieważ wykonuje 2 zadania jednocześnie. Także tak, tutaj ogólnie mamy wyciek tu akurat jest metalowa uszczelka, z tego co raczej widzę. Pod tą pompą są 2 rodzaje uszczelni, metalowa uszczelka i gumowe uszczelki. One się różnią dosyć mocno. I teraz tak, słuchajcie, jeżeli mamy, na pewno jeszcze zajrzymy sobie do filtra paliwa. Ja na wszelki wypadek zamówiłem sobie nowy filtrek paliwa, a to po to, jeżeli się okaże, że w obudowie filtra paliwo mamy zmieszane z olejem, w tym momencie będzie świadczyć to o tym, że pompa tandemowa jest do naprawy, do regeneracji, czyli puszcza uszczelnienie w pompie, ponieważ pompa smarowana jest olejem silnikowym, i w momencie, kiedy uszczelnienie w pompie puszcza, stwardnieje, cokolwiek jest uszkodzone, w tym momencie paliwo miesza nam się z olejem, i paliwo oczywiście olej trafia silnikowy do filtra paliwa. No i wiadomo, później olej z paliwem, taki zmieszany miks trafia nam na układ zasilania wtrysków. No i w tym momencie może być różnie. Ale tak, słuchajcie, nie wspomniałem w tym momencie o najważniejszym, bo tak naprawdę główny temat to dzisiaj wymiana uszczelnień na pompowtryskach. Warto byłoby jeszcze wspomnieć, dlaczego to robimy. Słuchajcie, jeżeli w aucie występuje taka sytuacja, że powiedzmy przy porannym rozruchu, czyli auto stoi sobie całą noc i w tym momencie bardzo długo musimy kręcić rozrusznikiem, rozrusznik musi kręcić silnikiem, żeby odpalić silnik, no to w tym momencie jest duże prawdopodobieństwo, że uszczelniacze są do wymiany. Oczywiście gdzieś auto może puszczać chmurkę,
Często też tak się dzieje po jakimś, powiedzmy, postoju kilkugodzinnym. Wiąże się to z tym, że uszczelniacze już są albo wytarte, stwardniałe, mogą być twarde jak plastik i po prostu no, nie spełniają swojej roli, nie doszczelniając gniazda, nie doszczelniając pompowtrysków w gnieździe i w tym momencie paliwo spływa nam z tych miejsc, które mają być uszczelnione, najczęściej do komory spalania, przez co też często może nam akurat rosnąć poziom oleju silnikowego. No wiadomo w tym momencie, że jest to olej zmieszany z paliwem. Oczywiście nie muszę wspomnieć, że jest to bardzo niebezpieczna i niekorzystna sytuacja dla naszego silnika, ponieważ możemy silnik w skrajnych, no niekoniecznie nawet skrajnych wypadkach, ale możemy zatrzeć. Z racji tego, że olej jest rozrzedzony i nie spełnia swojej roli. Dobra, słuchajcie, to tak, zabieramy się w takim razie za robotę. Zaczniemy oczywiście od podniesienia pokrywy zaworów, zdemontowania pokrywy zaworów. Skontrolujemy sobie oczywiście od razu, jak wygląda, jaki mamy stan wałka rozrządu. Oczywiście mówię tu o krzywkach i zerkniemy sobie na szklanki, na hydropopychacze, czy też już nie są powycierane, bo silniczek też troszeczkę tak już pracuje średnio. No to tyle, słuchajcie, to tyle. Bierzemy się za robotę, także krok po kroku zobaczycie, na czym polega ta cała operacja. Słuchajcie, zaczniemy na pewno tak, od demontażu pokrywy zaworów. Zdejmiemy sobie od razu obudowę filtra powietrza, tak już tam później, żebyśmy mieli dojście do pompy tandemowej. Na pewno przed zdjęciem pokrywy zaworów musimy sobie zdjąć tutaj pokrywę tą górną rozrządu, ponieważ tutaj część pokrywy rozrządu zachodzi nam na pokrywę zaworów. No i oczywiście musimy sobie odpiąć tutaj węża turbo, żeby po prostu tą osłonę zdjąć. No i oczywiście w międzyczasie zajrzymy sobie tutaj pod dekielek filtra paliwa. No i słuchajcie, o tym właśnie mówiłem. Pokażę Wam coś. Zobaczcie, jak tutaj wygląda paliwko. Zobaczcie. Czy tak wygląda naturalnie kolor paliwa? Zobaczcie, czarny jak smoła. No, także pompę musimy niestety rozebrać i no i zregenerować. Także będziemy oczywiście od razu regenerować pompiczkę. Ale wiecie co? Z tego chyba jednak zrobię osobny materiał. Podzielimy to na dwa odcinki. Jeden odcinek zrobimy, czyli ten, który teraz oglądacie, tylko i wyłącznie o uszczelniaczach, a drugi odcinek będzie o regeneracji pompy tandemowej. Za długi odcinek, także zrobimy z tego dwa odrębne materiały. Ale jak widzicie, ropa, tak jak podejrzewałem, zmieszana, to o czym właśnie mówiłem, zmieszana z olejem silnikowym.
dobra, słuchajcie. Filtr paliwa na razie zostawiamy. Na razie w tym momencie nas to nie interesuje. Ok, tutaj sobie tylko z grubsza powycieramy ten olej. Dobra. I teraz tak, od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że kluczem 18 luzuję sobie tutaj kontry na regulacji pompowtrysków. O. I imbusem szósteczką ja sobie trochę je tutaj wykręcam śruby regulacyjne, żeby nam się troszeczkę tutaj zluzowało. Ok. I teraz tak. Bierzemy sobie S-Plane 10 i luzujemy sobie tutaj wszystkie śruby dźwigienek. Dobra. Luzujemy sobie śrubeczki. Czekajcie, przyciszę radio, bo zaraz znowu mi YouTube wytnie dźwięk z filmu. Niby cicho, cicho, ale zaraz gdzieś tam algorytm wyłapie. I słuchajcie, z tymi dźwigienkami też jest tutaj taki jeden myk, o którym muszę Wam obowiązkowo wspomnieć. Ale to zaraz, jak będziemy mieli te dźwigienki na stole, to Wam powiem, o co chodzi. Dobra, przyspieszymy sobie troszeczkę robotę. Tu możemy sobie odkręcić już od razu. Czekajcie, zabezpieczę sobie tylko pasek rozrządu, żeby nam tu oleju nie nachlapało. I powiem Wam, że ja tam sobie zawsze znaczę, która dźwigienka gdzie była. Żeby się tamten zmazał nam znaczek, na wszelki wypadek. No i tu od razu też może zaznaczymy. Chociaż w sumie wystarczy tylko jedną zaznaczyć, ale różnie to bywa. Dobra, to sobie tę dźwigienkę już odłożymy na stół.
wyłazić. Od razu będziemy mieli lepszy wgląd, co się dzieje z wałkiem, czy wałek jest w dobrej kondycji. No i dobra. I odkładamy sobie drugą dźwignię na stół. Dobra, a w następnym kroku, słuchajcie, luzujemy sobie tutaj strzemiona, które trzymają nam pompowtryski, i tutaj już mamy S-Spline 6. Taki o. Po jednej śrubie na pompowtrysk. Tu mamy raz, 2, 3 i 4. Wcześniej oczywiście możemy sobie wypiąć wtyczki tutaj z cewek pompowtrysku. A zaczniemy sobie od odkręcenia strzemion. Ciężko wychodzą dzisiaj te klocuszki. O. W zależności jak jest wtrysk ustawiony. Chociaż wtryski powinny być w idealnie określonej pozycji. O.
są strasznie uparte. O, teraz powinien wejść. Dobra. Czyli tak to wygląda. Tak wyglądają te klocuszki, które trzymają właśnie pompowtryski przykręcone do głowicy. Dobra, spróbujemy sobie wypiąć wtyczki. Tutaj słuchajcie, od razu, jeżeli chodzi o te wtyczki, to zawsze słuchajcie, sprawdźcie sobie, nawet nie tyle, że sprawdźcie, ale podoginajcie sobie piny, bo powiem wam, że tutaj bardzo często już wyrobione piny, powiedzmy, czyli gdzieś tam delikatnie rozwarte i powiedzmy nie ma dobrego styku, potrafią nam tutaj zaburzać pracę pompowtrysku i może się czasami wydawać, że trysk jest do wymiany, do naprawy, a często się okazuje, że zwykłe słuchajcie, podoginanie tutaj pinów w tych wtyczkach przywraca pełną sprawność wtryskom. Dobra, słuchajcie, teraz chyba najtrudniejszy element całej zabawy, czyli wyjęcie pompowtrysków. Zobaczymy, czy będą chciały współpracować. Czasami trzeba się troszeczkę namęczyć, żeby je wyjąć. Widzę, że są powycierane trochę te grzybki. W zestawie akurat mamy nowe. No już swoje już przeszły. O, ale widzę, że już wałek, no to będzie grubsza robota. Będzie grubsza robota, wałek jest do wymiany. Czyli już nam się szykuje nam się grubsza robótka. Także to, co również podejrzewałem, o czym wspominałem, że skontrolujemy sobie wałek. Bo właśnie też tak praca tego silnika, słuchajcie, wskazywała mi na to, że wałek może już nie domagać. Po krzywkach to już widać. Także szykuje nam się, słuchajcie, grubsza robótka. Trzeba będzie dzwonić do klienta, że wałek do wymiany. Co za tym idzie? Oczywiście nowe hydropopychacze, bo przypuszczam, że któryś też już tam może nie domagać. Już tak jest krzywka wytarta, zaraz wam to dokładnie pokażę. To słuchajcie, w tym momencie hydropopychacz też już pewnie zaciekawienie wygląda. Także rozrząd oczywiście obowiązkowo idzie do wymiany również. Tym bardziej, że on tutaj nie wygląda na zbyt świeży. Delikatnie mówiąc oczywiście. No i przy nowym wałku, przy nowych panewkach, ja oczywiście muszę zadzwonić do klienta, zapytać, kiedy to był olej w ogóle wymieniany, ale przypuszczam, że bo tu była jakaś stara przebiegówka, ale już taka wytarta, że przypuszczam, że już dawno był niewymieniany. Także przy nowym wałku zaleca się również, przy nowych panewkach oczywiście, zaleca się wymianę oleju. O, no to widzę, słuchajcie, że szykuje nam się trzeci film przy tej naprawie, także będzie trzecia część tej niekończącej się historii. Uszczelniacze na pompowtryskach,
regeneracja pompy tandemowej, no i wymiany wałka rozrządu, panewek wałka, szklanek, hydropopychaczy i rozrządu. Także no koszta niestety będą niemałe. Słuchajcie, tak z bliska Wam postaram się pokazać, może uda się to dojrzeć. Zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze, ale ta krzywka już ma bardzo spory próg i tutaj już od góry, tutaj już jest dosyć mocno wytarta, znaczy bardzo mocno wytarta, że praktycznie się zrobiło już jajo. Także ta jest na pewno wytarta bardzo mocno. Ta krzyweczka, tu widzę również, tak się zapowiada, że oberwała. Na pewno ta jest wytarta, na pewno mniej niż ta, bo ta to jest już masakra. Ta już jest prawie okrągła. Tych nie widzę. Ta wydaje się w miarę ok. I ta też tak wydaje się w miarę ok, więc najbardziej po prostu oberwały te, ale jeszcze musimy obrócić wałkiem i obejrzeć resztę. Oczywiście nie zmienia to faktu, że wałek jest do wymiany i tu akurat nie podlega to żadnej dyskusji. Także słuchajcie, ja teraz, bo akurat zadzwoniłem do klienta, poinformowałem go o tej tutaj sytuacji i muszę mu w tym momencie wycenić koszta tutaj, słuchajcie, naprawy. Więc za chwilkę wracamy do rozbiórki. No powiem Wam, że jest masakra. Ta krzywka, ta i ta masakrycznie wytarte. Te jeszcze takie w miarę jak Cię mogę. Ale słuchajcie, tutaj na tym popychaczu, na tej krzywce, tu już słuchajcie jest dziura. Tu już jest na pewno dziura. Nie wiem gdzie jeszcze. Także powiem Wam, że masakra. Tutaj nie wiem czy to będzie widać, ale jaka sznyta jest. Słyszycie? Pod paznokciem. To jest akurat od napędu dźwigienki pompowtrysku. Zaraz sobie tam na rolce dźwigienki zobacz jak rolka wygląda. Ale kurde, skąd taka sznyta? No masakra. Powiem Wam, że wiele wałków naprawdę wytartych już wymieniałem, ale tak wytartego wałka to chyba jeszcze nie miałem. A słuchajcie, co najlepsze, bo dzwoniłem teraz do klienta, zrobiłem mu wycenę. Słuchajcie, pan mówi, że od jakichś 2 lat czy 1,5 roku, znaczy na pewno 1,5 roku nie był wymieniany olej, filtry. I słuchajcie, od 1,5 roku czy nawet 2 lat, z tego co tutaj właściciel auta mówi, auto no, zaczęło dość mocno brać olej. No oczywiście wiemy już gdzie większość tego oleju się podziewa. Tutaj o, w garnuszku zupka. No powiem Wam, że masakra. Także no tutaj no wałek no naprawdę obowiązkowo do wymiany i to bez 2 zdań. No tu samo to mówi za siebie, że tutaj jest dziura. Co najmniej w tym, bo tylko tyle co mogłem zerknąć. Jak podniesiemy wałek, o ile będzie nam dane, bo do jutra mam mieć odpowiedź, czy w ogóle robimy tą resztę, no to przekonamy się jak wygląda, aż sam jestem ciekaw. Dobra, słuchajcie, spróbujemy sobie zdemontować pompowtryski. Zobaczymy, czy będą chciały współpracować. Dobra, ruszać się na boki ruszają. Dobra. Teraz spróbujemy je wyciągnąć. Zaczniemy może tutaj od
tego. Wyszedł. Dobra, jeden jest. Dobra, zostawimy go na razie tutaj w dziurze. Niech nam tam zatyka w lot, żeby nam brud nie leciał. Będziemy tu się siłować z resztą. Przykładam szmatkę, bo nie chcę, słuchajcie, jakoś tam porysować, poharatać tutaj obudowy cewki. Wylaz. Dobra. Drugi jest. Ale te grzybki są już powyrabiane. Są już tak powycierane, że masakra. Dobra. Dwa mamy ruszone. Czas na trzeci. Wylaz. Okej. I ostatni. Poszły wszystkie. Trochę się tutaj nasiłowałem z nimi, ale wyszły. Dobra. No, ringi już kiepsko wyglądają, już są powycierane strasznie. Dobra, to bierzemy je na stół, umyjemy i będziemy patrzeć, co to się podziało. Dobra, wyciągniemy sobie te wtryski na stół. Pierwszy. Drugi. Trzeci.
4. Oczywiście musimy sobie tam zabezpieczyć jeszcze na wszelki wypadek tutaj otwory, żeby tam nam nic nie wpadło. Jakiś syf. Możemy sobie tutaj ręczniczki papierowe. No i słuchajcie, może teraz będzie lepiej widać. Może teraz lepiej będzie widać tą dziurę tam. Czekajcie, weźmiemy lampeczkę. Lampka mi się rozładowuje i sygnalizuje miganiem, że już końcówka baterii. No chyba widać tam. Ja tam palca nie wsadzę, żeby wam pokazać. W montażu tutaj wrzucę strzałeczkę, ale na pewno to widzicie. Także jest ogólnie dramat. No krzywki są po prostu już praktycznie okrągłe. Praktycznie są okrągłe. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. No. Dobra, to bierzemy się za wymianę uszczelniaczy. Teraz tak, wtryski już mi tutaj poodmakały troszeczkę w chemii. Znaczy głównie chodziło mi o dyszę, żeby odmógł nagar. I teraz w zasadzie wystarczy tylko szmatką przetrzeć delikatnie. O, zobaczcie, to samo schodzi. Tu nie muszę nic trzeć jakoś nie wiadomo jak mocno. Ten jeszcze troszeczkę się pomoczy. W sumie jakoś niedawno je dopiero włożyłem. Ten tak dosyć szybko, ładnie odmógł. Dysza jest praktycznie czyściutka. Było nalepione strasznie. Ten też jeszcze troszeczkę zamoczymy go. I tego też delikatnie jeszcze włożymy na chwileczkę. Dobra. No to co, słuchajcie, bierzemy się za wymianę uszczelniaczy. Wytrzemy sobie go do sucha. Już są umyte. I teraz tak. Wyciągamy grzybek. Tutaj od razu musimy sobie ze środka wydłubać o-ring. Założymy nowy. Już jest twardy jak plastik i ciężko go wydłubać. No i się łamie, po kawałku wychodzi. O, wyleciał. No, ale uparty był strasznie. Dobra, wyszło. No dobra, teraz tak, zdejmujemy sobie podkładeczkę. Tylko muszę wziąć jakieś szczypeczki. Zdejmujemy podkładkę miedzianą. Tutaj jeszcze, słuchajcie, podkładkę trzyma taki metalowy taki pierścionek, cieniutki bardzo. O, najlepiej go zdjąć razem z podkładką.
takie kółeczko malutkie, drucik, no i podkładeczka. Uszczelniacze już powycierane, popękane. No, nie wiem, czy to będzie widać, ale są powycierane, spękane. Ok. Teoretycznie w tym momencie mamy goły pompowtrysk. Jeszcze sobie go umyjemy, wydmuchamy. Dobra, otwieramy zestaw naprawczy. Zestaw naprawczy z Boscha. Tu macie indeks. No i dobra. Zaczniemy sobie od tego naszego wrednego o-ringu, który tutaj trzyma nam tą głowiczkę. O. Ja, słuchajcie, do wielu rzeczy używam Boscha Superfita. Nie wchodzi w reakcję z gumą i sobie tutaj smarujemy. O. I wkładamy tutaj nowy ten trzpień. Teraz tak. Górny uszczelniacz. Słuchajcie, co ważne, tych uszczelniaczy, słuchajcie, jakie zakładacie, nie rolujcie je w taki sposób, żeby po prostu on się tak obracał, bo on wam się obróci nierównomiernie i powiedzmy skręci się, wy nawet tego nie będziecie widzieli i w tym momencie on już też nie będzie dobrze doszczelniał, bo on już nie będzie przylegał dobrze odpowiednio do obudowy wtryskiwacza, no i będzie lipa. Także najlepiej sobie po prostu, tak jak ja robię, zobaczcie, takim szpikulcem i objeżdżacie sobie kilka razy. No u mnie widzę, że jest ułożony, bo tutaj są te paski, ale objeżdżacie sobie kilka razy i wtedy wiadomo, że on się już samoistnie sam ułoży na swoje miejsce, tak jak powinien. O, pyk i już. No, widzicie, tutaj troszeczkę trzeba by oczyścić z sadzy, bo nie zauważyłem tego. Weźmiemy sobie mosiężną szczoteczkę i to sobie oczyścimy od razu. Mogłem to zrobić przed założeniem uszczelniacza, ale się po prostu zagapiłem. Oczywiście nie drapiemy tutaj samej dyszy. Tutaj te boki możemy sobie szczoteczką przeczyścić delikatnie. Ok. No i teraz tak. Wrzucamy podkładkę i nowy, słuchajcie, ten pierścionek druciany, który będzie nam trzymał podkładkę na swoim miejscu.
No i w tym momencie tak naprawdę mamy już złożony wtrysk na nowych uszczelniaczach, na nowym zestawie. No i oczywiście tak samo robimy z pozostałymi. I będziemy się brali zaraz za montaż do głowicy. Jeżeli chodzi o samą głowicę, to jeszcze będziemy musieli sobie skontrolować gniazda, bo powiem Wam, że też bardzo często potrafią być bardzo mocno wytarte. I tam trzeba też dokonać pewnej procedury, ale to za chwilkę Wam pokażę. No więc tak, uszczelniacze na pompowtryskach mamy zmienione. I teraz tak, słuchajcie, do pompowtryskiwaczy oczywiście nowe śruby, tak jak wspominałem. Tutaj mamy akurat oryginały, oryginalne. Pokażę Wam, tu jest symbol. Widać dobrze. O. I słuchajcie, mamy również do dźwigienek pompowtrysków również komplet nowych śrub, także spoko. No i tu już wałek czeka, wałek też będziemy zmieniać, ale to z tego będzie odrębny film. Dobrze, słuchajcie, przyszedł czas na montaż pompowtrysków. Tutaj też muszę zwrócić Wam uwagę na kilka ważnych aspektów. Tutaj sobie czeka pompa tandemowa do regeneracji. I teraz tak, słuchajcie, ważna sprawa, w zasadzie o której powinienem tak naprawdę wspomnieć wcześniej. Słuchajcie, musicie sobie zwrócić uwagę po demontażu pompowtrysków. Musicie sobie zwrócić uwagę na to, jak wyglądają tutaj, słuchajcie, gniazda pompowtrysków. A głównie chodzi tutaj, słuchajcie, o te tutaj krawędzie, ścianki boczne. Bo jak możecie zauważyć,
Zobaczcie, mamy tutaj takie dosyć, znaczy to nie są jeszcze mocne, bo tu już nie ma tragedii, ale tutaj widzicie te jakby wytarcia. To są wytarcia, słuchajcie, spowodowane pracą pompowtrysku, bo słuchajcie, tu jest tak, no nie wiem dlaczego to tak dziwnie zrobili, że pompowtrysk jest mocowany tylko na jedną śrubkę. Według mnie powinien być mocowany na dwie śruby, czyli jedna z jednej, druga z drugiej strony. Wtedy jakoś miałoby to rację bytu. A przez to, że pompowtrysk jest mocowany tylko jedną tutaj śrubą, no to widzicie, że po prostu on sobie pracuje i wybija sobie tutaj, słuchajcie, gniazdo w aluminium. I zobaczcie, tak naprawdę każde gniazdo wygląda tak samo. Ale tak jak mówię, tutaj jeszcze tragedii nie ma. Co tutaj możemy z tym zrobić? Słuchajcie, tutaj na pewno będziemy musieli sobie drobnym papierkiem przeszlifować delikatnie te krawędzie, ale tu nie chodzi o to, żeby te krawędzie zlikwidować całkowicie. Nie możemy tego zrobić, bo będziemy mieli po prostu za duży otwór, za luźne gniazdo na pompowtrysk. Jedyne co możemy zrobić, tylko papierkiem sobie tutaj zagładzić, delikatnie zeszlifować te ostre krawędzie, ponieważ te ostre krawędzie przy montażu pompowtrysków mogą spowodować to, że nowe uszczelniacze mogą nam się po prostu przerwać, przeciąć, zniszczyć, uszkodzić. No i w tym momencie nasza robota tak naprawdę kończy się, no, nasza robota poszła na nic, bo znowu musimy robić to samo, bo uszczelniacze są nieszczelne. Także na to sobie musimy zwrócić uwagę. Słuchajcie, w skrajnych przypadkach, kiedy te gniazda są dużo mocniej, słuchajcie, wybite, bo zdarza się tak, że miałem tak chyba z dwa razy, że raz musiałem kupować głowicę drugą do auta no, w dużo lepszym stanie, a raz oddałem również na tulejowanie. No i też to zdaje egzamin. Słuchajcie, tylko ważne jest co? Ważne jest to, żeby mieć sprawdzoną, słuchajcie, firmę, która wykonuje taką usługę tulejowania. Tutaj, słuchajcie, są rozwiercane oryginalne gniazda pompowtrysków i wprasowywane są, słuchajcie, mosiężne tuleje. No i oczywiście musi być to dobrze zrobione, nie każda firma robi to dobrze, nie zawsze to dobrze działa, z tego co wiem. Ja na szczęście nie miałem takiego przypadku, ale mówię, raz tylko korzystałem, ale no powiem wam, że chłopaki dosyć fajnie to zrobili i działało to. Także jest jeszcze takie po prostu jedno rozwiązanie. Także zaczniemy sobie przed montażem pompowtrysków właśnie od delikatnego spolerowania tutaj tych ostrych krawędzi i dopiero potem zabieramy się za montaż pompowtrysków. Oczywiście sam montaż pompowtrysków również, słuchajcie, trzeba wykonać znaczy chodzi głównie o samo ustawienie wtrysków względem głowicy, ale o tym wam wspomnę już przy samym montażu. Dobra, to zaczynamy. Więc tak, słuchajcie, ja używam między innymi papieru, tutaj akurat użyjemy sobie o gradacji 320 i teraz tak, na spód oczywiście gniazda, spód każdego gniazda musimy sobie zabezpieczyć. No i tak, w każde gniazdo, słuchajcie, sobie wkładam tutaj jakiś, powiedzmy, ręcznik papierowy i słuchajcie, psikuję sobie oprócz tego jeszcze tutaj trochę smaru, żeby to doszczędzić. Smar w sprayu, to akurat z Wirta, żeby, słuchajcie, w razie czego jakieś opiłki drobne właśnie ze szlifowania, czy nawet z samego tego papieru ściernego gdzieś tam nam się nie dostały głębiej. Później to tak musimy ładnie wyjąć. No i dzięki temu ręczniczkowi, który tam siedzi sobie w środku, wyciągając go z powrotem do góry, powiedzmy, wyciągniemy sobie brud, który nam tutaj opadł właśnie na ten ręczniczek, a wcześniej jeszcze sobie oczyszczamy tutaj z zewnątrz te ścianki. No i teraz tak, słuchajcie, przy użyciu drobnego papierku po prostu sobie musimy sobie zagładzić te właśnie krawędzie. Także mówię, może nie staracie się zniwelować ich całkiem jakimś grubszym papierem,
to po prostu wystarczy tylko i wyłącznie je delikatnie przeszlifować, żeby po prostu się pozbyć właśnie tych ostrych krawędzi. No i to samo robimy po prostu z wszystkimi gniazdami po kolei. Słuchajcie, teraz tak, jak widzieliście, ja po każdym tutaj, słuchajcie, po przeszlifowaniu papierkiem każdego gniazda, słuchajcie, przesmarowuję jeszcze tutaj pierwszą część gniazda Boschem Superfitem, dlatego, żeby po prostu, jak będziemy montować pompowtryski, żeby mimo tego, że mamy spolerowane tutaj już te ostre krawędzie, żeby mimo wszystko wtryski siadły nam, słuchajcie, łagodniej, żeby ogólnie jeszcze bardziej jakby zniwelować te pozostałe krawędzie, żeby nam, powiedzmy, nie przedarło mimo wszystko uszczelniacza podczas montażu. I słuchajcie, co jeszcze? Przed samym montażem również sobie Boschem Superfitem, słuchajcie, również przesmarowuję same pompowtryski. Oczywiście w miejscach, gdzie są uszczelniacze. Wtedy mam pewność, że one się wślizną gładko i nie będzie takiej sytuacji, że oczywiście nie dajemy tego dużo, tylko tyle, żeby to było po prostu lekko przesmarowane. Chodzi o to po prostu, żeby to było śliskie.
No i tak, słuchajcie, przygotowane pompowtryski i tak przygotowane gniazda. No myślę, że pozwolą nam na to, żeby wszystko było szczelne i żeby same wtryski sobie gładko i prawidłowo siadły w swoich gniazdach. No i dobrze, bierzemy się za montaż. Zaczynamy od pierwszego pompowtrysku. Także ostrożnie, delikatnie wkładamy pompowtrysk. Muszę sobie chyba pomóc drugą ręką. Jedną troszeczkę ciężko. Dobra, jeden siadł. Bierzemy następny. Mieścimy sobie wszystkie od razu w swoich gniazdach. No i dobra. Wszystkie siadły. I teraz słuchajcie, kolejna wskazóweczka. Kolejna teraz wskazóweczka, słuchajcie. Do tego ogólnie są, tutaj jeszcze do samego montażu pompowtrysków, słuchajcie, są specjalny przyrząd, czy do 4-cylindrowego, czy do 3-cylindrowego, taki specjalny grzebień, przymiar może bardziej, który, słuchajcie, ustawia nam pompowtryski tutaj równolegle do ścianek, słuchajcie, głowicy. Czyli tak, pompowtrysk, słuchajcie, nie może być, o, powiedzmy tak ustawiony pod kątem. Nie może być tak ustawiony. Musi być idealnie, słuchajcie, tutaj krawędź pompowtrysku, obudowy pompowtrysku musi być idealnie ustawiona prosto do krawędzi tutaj głowicy. I każdy wtrysk musi być ustawiony tak samo. No słuchajcie, z racji tego, że ja tu niestety nie posiadam takiego przymiaru do ustawiania pompowtrysków, słuchajcie, ja sobie ustawiam na oko. Okularów jeszcze nie muszę nosić, więc wydaje mi się, że mam jeszcze dobre oko. Słuchajcie, już mam tutaj w tym momencie
ustawione, słuchajcie, wtryski. Tutaj widać, że są po prostu szczeliny idealnie równe. Wszystkie 4 są idealnie równe. Słuchajcie, pół milimetra w jedną czy w drugą stronę, to tutaj to nie gra akurat roli. I słuchajcie, nigdy nie miałem problemu, że coś było nie tak. No wiadomo, jeżeli były bardziej w jedną przestawione, bardziej w drugą, no może miałoby to jakiś tam wpływ, ale tutaj, słuchajcie, moim zdaniem są ustawione idealnie równo. Więc tak, zaraz bierzemy sobie klocki i nowe śruby oczywiście, będziemy sobie mocować, przykręcać wtryski. Wcześniej jeszcze, słuchajcie, nie możemy zapomnieć oczywiście o podoginaniu pinów tutaj zasilających cewki pompowtrysków, ponieważ tak jak wspominałem wcześniej, jest to bardzo częsta przyczyna, znaczy tutaj słabe połączenie. Wiadomo, że silnik, słuchajcie, generuje dosyć mocne drgania, więc tutaj to się po prostu, często te styki gdzieś tu się delikatnie już wypracowują i trzeba je po prostu podoginać, żeby wszystko działało tak jak należy. Weźmiemy sobie szpikulec i sobie wcześniej podoginamy, póki tutaj mamy wszystko na wierzchu, podoginamy sobie te piny. Oczywiście nie za mocno, tak żebyśmy byli w stanie te wtyczki założyć na pompowtrysk, żeby nam weszły wsówki na piny pompowtryskiwacza. Dobra, to teraz tak, bierzemy sobie klocuszki. Bierzemy sobie po kolei klocuszki. Wcześniej ja sobie delikatnie jeszcze, słuchajcie, przesmaruję troszeczkę oliwką, dosłownie delikatnie, tutaj gwinty śrub. Okay. Tutaj przy gwincie na samym dole i tutaj delikatnie jeszcze pod łebkami. Dobra, najpierw sobie powkładamy klocki. Bierzesz wleciał. Muszę przekręcić wtrysk, zaraz sobie ustawię z powrotem.
powinno być dobrze. Dobra. No i bierzemy sobie śrubeczki. I wstępnie sobie je przełapujemy. Ok. No i dobra, słuchajcie, teraz bierzemy sobie kluczyk dynamometryczny i będziemy sobie dokręcać. Dobrze, słuchajcie, procedura dociągnięcia klocków pompowtryskiwaczy wygląda następująco. 12 Nm plus 3/4 pełnego obrotu. 3/4 pełnego obrotu, czyli mamy 180 plus 90 to daje nam 270 stopni. Czyli tak, ustawiamy sobie 12 Nm na kluczu. Jest 12 Nm. Spline szósteczka i po kolei sobie dociągamy. Oczywiście powtarzam do znudzenia, że tutaj śrubki muszą być za każdym razem obowiązkowo nowe, ponieważ one są długie i potrafią się dosyć mocno wyciągać i później może być tak, że przy kolejnej próbie użycia starej śruby ona po prostu może pęknąć. I powiem wam, że ja raz miałem taki przypadek, że składałem kiedyś dawno na starych śrubach i wyobraźcie sobie, że śruba mi pękła. Ale na szczęście tu jest tak, że te śrubki one się leciutko wkręcają tutaj w głowicę. Został kawałek kikuta i po prostu palcami czy jakimiś kombinereczkami sobie tą śrubę spokojnie wykręciłem. No gorzej, jakby ona gdzieś się urwała dalej w gnieździe, no to trzeba by kombinować, prawda? Także mówię, obowiązkowo zawsze nowe śrubki. Dobra, kluczyk rozkręcamy i teraz, słuchajcie, robimy sobie 3/4 obrotu. Czekajcie, wezmę sobie jakąś przedłużkę, bo trochę mi tu będzie niewygodnie. Was przestawię gdzie indziej, żebyście lepiej widzieli. No i dobra, 3/4 obrotu. Czyli tak, startujemy stąd, jedziemy 180 stopni i tutaj jeszcze dojeżdżamy 90. Także jedziemy. Ok. I tutaj w tym momencie mamy już jeden pompowtrysk dociągnięty. Jedziemy z drugim. I to samo. Trzeci.
I 4. Dobra. Także pompowtryski mamy dociągnięte. Ja sobie już w tym momencie zapinam, wpinam sobie tutaj kostki zasilające cewki pompowtrysków. Teraz fajnie ciasno wchodzą przy tych dociągniętych, podoginanych wsówkach pinów. Ok. Dobrze, słuchajcie, teraz tak. Następny krok, czyli montaż dźwigienek pompowtrysków. Zawsze, słuchajcie, pamiętajcie, ja to oczywiście sobie zrobiłem już przy montażu wałka. Pamiętajcie zawsze o tym, żeby tutaj wszystkie gniazda, jakie by nie były, tak samo jak widzieliście w przyspieszonym tempie, jak tutaj szykowałem gniazda na pompowtryski, zawsze wszystkie, słuchajcie, gniazda śrub, czy to są śruby od mocowania pompowtrysku, czy od wałka rozrządu, czy śruby od dźwigienek, czy nawet głowicy, czegokolwiek. Zawsze, słuchajcie, wszystkie gniazda muszą być wydmuchane, bo często, powiedzmy, rozbieramy, naleci do gniazda oleju, czy nawet jak myjemy jakiś odtłuszczacz, zmywacz, chemia, czy nawet jakieś zabrudzenia stałe. I słuchajcie, w momencie, kiedy dokręcamy śrubę, a coś jest w gnieździe, nawet płyn, słuchajcie, ten płyn tak się nie skompresuje, żeby po prostu, no on tam jest i po prostu nie będziemy mogli mocno, z odpowiednią siłą zadaną przez konstruktora dociągnąć danego elementu, więc zawsze wszystkie gniazda wydmuchujemy z zanieczyszczeń, płynów, muszą być po prostu czyste. Także pamiętajcie o tym. No i tutaj także przy tych gniazdach mocujących, w które są wkręcone śruby od dźwigienek, znowu pada bateria, od dźwigienek pompowtrysków. Słuchajcie, tutaj jeszcze na te grzybki ja sobie dam troszeczkę tego preparatu do składania silników. O, będzie lepszy poślizg. O, tu jeszcze sobie na wałek troszeczkę też dam na krzywki. Już dawałem, ale jeszcze troszeczkę damy. Ok. Dobrze, zabieramy się za montaż dźwigienek pompowtrysków. Słuchajcie, ale teraz tak, przed samym montażem nie można, słuchajcie, nie wspomnieć o jednej bardzo istotnej kwestii związanej z tymi dźwigniami. To znaczy, bardziej tutaj, jeżeli chodzi o wałek dźwigni, a mianowicie chodzi o broki. Słuchajcie, te tutaj małe oczkate zaślepki, tu mamy z jednej strony i z drugiej strony, i one są oczywiście w obydwu wałkach. Słuchajcie, te zaślepki zaślepiają nam otwór technologiczny tutaj wzdłuż osi wałka, który służy nam do smarowania tutaj wałka, smarowania dźwigni wałka. No i oczywiście czymś te otwory musiały być zaślepione, więc są stosowane właśnie takie broki. Niestety często się właśnie spotykam, że te broki wypadają. I słuchajcie, jeżeli te broki wypadną, spada nam ciśnienie w magistrali olejowej. Do czego to może doprowadzić? Chyba nie muszę wspominać. Zacierają nam się różne elementy silnika przy małym ciśnieniu oleju. No i niestety, słuchajcie, później wynikają z tego problemy. Co można z tym zrobić? Słuchajcie, są w sumie dwa sposoby na to. Niektórzy, jeżeli już wypadną te broki, to te otwory zaspawują. Wszystkie, niektórzy nawet gdzieś profilaktycznie, powiedzmy, zaspawują te otwory, powiedzmy, jak robią coś przy pompowtryskach. Ja, słuchajcie, robię coś innego. Ja, słuchajcie, te broki zaklepuję. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Zobaczcie, punktakiem zaklepuję tutaj, słuchajcie, robię
2 punkty. Moim zdaniem zupełnie wystarczająco. Nie wiem, czy to kamera akurat wyostrzy, ale jest wystarczająco zaklepane, aby ten brok nie wypadł. Także w tym wypadku, słuchajcie, wszystkie broki siedzą na swoim miejscu. A ja jeszcze Wam pokażę, gdzie ja najczęściej, słuchajcie, znajduję te broki. Najczęściej te broki znajduję, powiedzmy, teraz Wam pokażę, jak siedzi, powiedzmy, dźwigienka. Słuchajcie, często znajduję te broki tutaj, najczęściej tutaj w śrubie, w gnieździe na śrubę głowicy, która przechodzi tutaj przez obudowę wałka, łożyska wałka rozrządu. Rzadko, bo rzadko gdzieś znajduję je, powiedzmy, tutaj poza tym obrębem, ale z reguły właśnie one gdzieś tutaj znajduję je właśnie tutaj w tych otworach po śrubach mocujących głowicę do bloku silnika. Dobrze, słuchajcie, tu mamy wszystko. Aha, dobrze, bo tu jeszcze muszę zaklepać dwa. Ten wałek już mam, słuchajcie, zrobiony. Także tutaj zrobiłem sobie 3 punkty, tutaj są 2 punkty, ale 2 punkty w zupełności wystarczą. Także tutaj w zasadzie mamy już ten wałek gotowy do montażu i sobie przygotujemy tylko jeszcze tutaj ten. Ja sobie wkręcam wałeczek w imadło. I sobie po prostu punktaczkiem zaklepuję. Słuchajcie, gdy dźwigienki już sobie siedzą na swoich miejscach, zużyjemy sobie nowego zestawu nowych śrub do mocowania dźwigni. Wcześniej jednak sobie je również delikatnie przesmarujemy. Tu tylko końcóweczki i troszeczkę tutaj pod łebkami. Dobra, weźmiemy klucz i sobie je wstępnie przykręcimy. Także dźwigienki, słuchajcie, mamy już zamontowane. Dokręcamy je równomiernie od środka, rozchodząc się na zewnątrz z dokręcaniem. I słuchajcie, dokręcamy równomiernie tak, żeby wałek siadał nam równomiernie, nie jakoś pod kątem, żeby czegoś nie uszkodzić. Także równomiernie każdą śrubkę po kolei sobie dokręcamy, tak żeby wałek nam siadał równomiernie, jeden i drugi. Gdy wałek już nam siądzie, słuchajcie, dotknie już tutaj obudów łożysk wałka rozrządu, w tym momencie, słuchajcie, ustawiamy sobie klucz dynamometryczny na siłę 20 Nm, dokręcamy wszystkie śruby 20 Nm i 1/4 obrotu. I w tym momencie mamy już tak naprawdę procedurę dokręcania wałków zakończoną.
Widzicie, w tym momencie mam już zamontowany czujnik zegarowy. Oczywiście zwiastuje to, że będziemy w tym momencie regulować pompowtryski. Na czym będzie polegała regulacja pompowtrysków? Słuchajcie, regulacja pompowtrysków polega na tym, że musimy uzyskać taki punkt, w którym dźwignia poszczególnych tutaj pompowtrysków, oczywiście śruby regulacyjne muszą być wykręcone maksymalnie, to oczywiście zrobiliśmy już przy demontażu tych dźwigni. Także te śruby regulacyjne tutaj na imbus muszą być wykręcone maksymalnie. To jest oczywiście imbus 6. I w tym momencie tak, kręcimy wałem korbowym do momentu, kiedy czujnik zegarowy pokaże nam, że dźwigienka jest w najniższym położeniu, czyli tak naprawdę dźwignia musi zejść jak najniżej i w najniższym położeniu będziemy dokonywali regulacji i zaraz Wam wytłumaczę, na czym będzie polegał dalszy etap regulacji, ale najpierw sobie uzyskamy ten etap, żeby dźwignia była właśnie w najniższym położeniu. Dobra, ja sobie teraz zakręcę wałem korbowym. Kręcimy wałem korbowym, a Wy sobie obserwujcie wskazania zegara. Wskazówka nam się obraca w lewą stronę. W momencie, kiedy wskazówka się zatrzyma, w tym momencie, to oznacza, że ja dalej kręcę kołem. Dobra. W tym momencie oznacza to, że dźwignia jest w najniższym położeniu. Kiedy mamy już dźwignię w najniższym położeniu, wtedy właśnie przy pomocy imbusa 6 słuchajcie, wkręcamy tą śrubę regulacyjną do momentu, kiedy poczujemy, słuchajcie, charakterystyczny opór. Oczywiście można byłoby jeszcze bardziej dokręcić, ale w tym momencie, jeżeli to zrobicie, istnieje ryzyko, oczywiście nie wolno tego robić, istnieje ryzyko, że uszkodzimy pompowtrysk, więc tylko i wyłącznie dokręcamy do momentu wyczuwalnego oporu. No nie sposób tego przegapić. I teraz tak, kiedy już mamy śrubę regulacyjną wkręconą do oporu, w tym momencie, znaczy tak, procedura podaje, instrukcja podaje, że powinniśmy tak naprawdę wykręcić tą śrubę regulacyjną o 225 stopni. Później trzeba autem trochę pojeździć i jeżeli będą jakieś niedomagania związane właśnie z pompowtryskiwaczami, z ich pracą, co sprawdzamy oczywiście na parametrach testerem diagnostycznym, lub wyczuwalne jakieś, powiedzmy, niedomagania podczas jazdy, to wtedy wracamy do procedury regulowania pompowtrysków i przeregulowujemy na 180 stopni. Także zrobimy sobie 225 stopni, czyli wracamy sobie o ten kąt. No to przyjmijmy, że tutaj mamy 180 stopni. 180 stopni i brakuje nam jeszcze 45 stopni. Czyli jeżeli tutaj mamy 90, no to mniej więcej w tym, poczekajcie, tak, tu, to nie, tutaj, w tym miejscu będziemy mieli 45 stopni. I w tym momencie dociągamy sobie kluczem 18 tą nakrętkę. Tu jest, z tego co pamiętam, moment 30 Nm. Ja sobie to dokręcam na czuja. Tu już się nie bawię w newtonometry. Czujnik zegarowy możemy sobie zabrać. Oczywiście klucz sobie zostawiamy, żeby nam się tutaj przy dociąganiu nic nie przestawiło.
Ok, myślę, że 30 Nm było. No i słuchajcie, i tak robimy z pozostałymi 3 pompowtryskiwaczami. Dokonujemy takiej samej regulacji, także ja już tutaj sobie zrobię w przyspieszonym tempie, nie będziemy przedłużać filmu. Dobra, słuchajcie, wszystko mamy już zmontowane, ale tak, słuchajcie, na pewno tutaj już nie mówię przy pompowtryskach, ale przy samym zdjęciu pompy tandemowej, słuchajcie, będzie na pewno bardzo duży problem, żeby odpalić auto za pierwszym razem, na pewno trzeba będzie go długo pokręcić, a słuchajcie, spróbujemy sobie troszeczkę ten czas skrócić poprzez aktywację pompy paliwa. I słuchajcie, pompę paliwa aktywujemy sobie tutaj z pozycji VCDS-a. Wejdziemy sobie w nastawy podstawowe i tutaj mamy zakładeczkę aktywacja pompy paliwa. No i dobra, słuchajcie, damy sobie on-off. Słyszymy, że pompa chodzi. Sobie trochę pochodzi, niech sobie tam zbuduje ciśnienie. Dobra, sama się wyłączyła w tym momencie. I słuchajcie, myślę, że możemy spróbować sobie już wstępnie zrobić, słuchajcie, pierwsze odpalenie silnika. No dobra, słuchajcie, to co? Próbujemy sobie odpalić. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Tu oczywiście jeszcze mamy błędy związane tutaj z tym, że był akumulator odpięty. Tym się zajmiemy za chwilę. Zresztą przejedziemy się, na pewno tu pogasną nam niektóre błędy. Dobra, uwaga. Próbujemy odpalać. No, poodpalane. Dobra, idę po jakieś urządzenie rozruchowe. Dobra, idziemy, słuchajcie, odłączyć prostownik. Przed chwilą chwilkę go pokręciłem i słuchajcie, chyba zacznie już łapać. Dobra, odłączymy sobie prostownik.
załadował porządnie. Powinien już załapać. Jest.